Белорет районының Ботай ауылында 7-нче Катай ырыуы яшьтәре йыйыны үтте. Мәртәбәле байрамга республиканың төрле төбәкләреннән, шулай ук күрше Силәбе, Урган өлкәләреннән кунаклар йыелды. Йыйын йыр-моң белән үрелеп барды. Спорт ярышлары, күңелле уеннар оештырылды. Теманы хәбәрчебез Гөлназ Хәсәнова дәвам итә. Яшьтәр йыйыны дип исемләнһә, хозур тәбигатьле Ботай авыл эргәһендәге мәртәбәле кырга олы-һола кесәһе лә йыелды. Мәртәбәле сарага килүчеләрде Башкортстан Республиканың мәдәният министры урынбасары Рәнис Алтынбаев тәбрикләне. Катай ырыуының иң әүдем вәкилләре мактау кагыҙҙары менән бүләкләнде. Сермәндә яшәгән Иҙел Катайы Әсҡәт Хайырнуровҡа бүленә. Әсҡәт ағай, рәхим ит сәхнәгә. Яшьтәр йыйынында катнашыусылар даирәһе йылдан-йыл киңәйә. Оештырыусылар әйтеүенсә, күрше өлкәләрҙән милләттәштәребеҙҙең күпләп килеүе лә байрамға бермә-бер мәртәбә өҫтәй. Бында беҙҙең Белорет районынан ғына түгел, әммә башҡа райондарҙан да әүҙем ҡатнашалар. Мына Бала Ҡатай районынан килгәндәр, Ҡыйғы районынан килгәндәр, һәм шул уҡ ваҡытта, әлбиттә, теге Ҡатай ырыуы йәштәре генә түгел, бында башҡорт халҡына хас булған башҡа ырыу вәкилдәре лә ҡатнаша. Улар бергәләшеп, дуҫлашып, туғанлашып, мына шундай ошо ғаилә йылында 2018 йылға ғаилә йылында шундай матур итеп сара үткәрәбеҙ. Сара йәш буынды боронғо йолаларға алыҡтырыу, уларҙы илһөйәрлек рухында тәрбиәләү, рухи тамырҙарыбыҙҙы барлау, туғанлыҡты нығытыу ниәтендә ойошторолдо. Йәштәребеҙҙе үҙҙәренең тамырҙарын, нәҫелдәрен белһен өсөн эшләйбеҙ. Һәм әйтергәрәк, мына беҙ был сараларда быйыл икенсе мәртәбә Ҡатай һылыуы тигән бәйге эшләйбеҙ. Шулай уҡ быйыл мына беҙ ошо Ботай ауылының тамырҙарынан сыҡҡан беҙҙең яратҡан йырсыбыҙ Вәсилә Фаттахова иҫтәлегенә йыр бәйгеһе үткәрәсәкбеҙ. Шулай уҡ йәш Ҡатай бикә тигән бик күп саралар була. Йыйын үткән аҡлан Һабантуй майҙанын хәтерләтте. Сәхнәнән йыр-моң ағылды. Сағыу тирмәләр ҡоролоп, уңған хужабикәләр халыҡҡа ҡул эштәре, тәмле аш-һыуҙарын тәҡдим итте. Еңгәҙе уңғаны Гөлназ Янбаева был яҡтарҙа оҫта кейеҙ баҫыусы һәм аш-һыу оҫтаһы булараҡ танылған. Ҡул эштәремде алып килдем. Ҡорот эшләргә яратам, ҡорот менән һатыу итәм. Әлеге ваҡытта тиҙ генә бына бер аҙна эсендә кейеҙ баҫа һалдым. Ғаилә йылы арҡанлы. Ошо уҡ минуттарҙа йыйын майҙанда спорт ярыштары ҡыҙҙы. Таш күтәреү, уҡтан атыу, ат сабыштары һәм Ҡатай көрәше. Уларҙың һәр ҡайһыһын халыҡ ҡыҙыҡһынып күҙәтте. Ырыуҙаштар Ҡатай һылыуын һайланы. Ҡыйғы районынан килгән Айзилә Мәхмүтова ла был ырыуҙың сая ҡыҙҙарының береһе. Ул уҡтан атыу менән ҡыҙыҡһына. Бәйгелә тәүге ҡатнашыуына ҡарамаҫтан, ҡыҙ мәргәнлеге һәм оҫталығы менән барыһын да таң ҡалдырҙы. Бәләкәй саҡтан шулай уҡ мин уҡтан атырға ярата инем һәм үҙемдең дә мәргәнлегемде һынап ҡарарға булдым. Тарихыбыҙҙан белеүенсә, беҙҙең ғәскәрҙәрҙә лә ҡатын-ҡыҙҙар ҡатнашҡан, үҙҙәренең мәргәнлеге менән айырылып торғандар. Ырыуҙаштар осрашыу һәр кемдең күңеленә хуш килде. Йыйында киләсәктә бындай байрамдарҙы йышыраҡ үткәрергә тигән тәҡдимдәр яңғыраны. Бындай йыйындар бездә борон-борондан халҡыбыҙҙа уҙғарылып килгәндәр. Сөнки әһәмиәтле бик был йыйын йәштәребеҙҙе ата-бабаларҙың тәрбиәһендә, рухында һәм мәҙәниәтебеҙҙе, сәнәғәтебеҙҙе үҫтереү өсөн мөһим роль уйнай. Был йәштәр Ҡатай ырыуының йәштәр көнөндә беҙ беренсе тапҡыр, беҙгә бик оҡшай. Һәм киләсәктә лә ошондай йыйындар үткәреп торһондар башҡорт халҡы, беҙ килеп торорбоҙ. Туғанлыҡ ептәрен нығытыусы йыйын ысын мәғәнәһендә күркәм йолаға әйләнеп бара. Киләһе йыл ырыуҙаштар осрашыуын Ҡыйғы районының Алағуҙ ауылында уҙғарырға ҡарар ителде. Гөлназ Хәсәнова, Илнур Йомағолов, Яңлыҡтар, Белорет районы.